Jadi jadikan rumah tangga teh sing seperti surga dunia, la yasma'una fiha lagwaw wala kidzaba, jangan ada kebohongan. Ulah cara dongeng Pak Camat, duka mana Pak Camat nama bawartos ka ibuna, saur Pak Camat, mama apunten bapak wong ieu bade kontrol ka daerah anu, padahal mah sanes kontrol ibu justru pada milari neng ranang teh. Tema ada dongeng camat mana mau disebutkeun. Ari si ibuna pinter dari belakang mengikuti Pak Camat teh. Datang teh ke tempat tujuan, Pak Camat kalah masuk rumah orang. Diintip, ternyata masuk rumah seorang janda ngabohong teh. Sepatunya disimpan di luar, diambil satu sama istrinya, pulang aja istrinya. Dah pulang ke rumah, besoknya Pak Camat juga pulang. Assalamualaikum, waalaikumsalam Pak. Padahal katanya magis amek teh. Kata Pak Camat, aduh mah sibuk amat kerja papa sampai larut begini. Tapi ada yang disayangkan apa Pak? Waktu ngontrol desa, papa itu lewat sungai. Ternyata sepatu papa terbawa hanyut, kebawa palit kan itu. Palit. Oh gitu Pak. Sumuhun taharita teh saur si mamahna. Waktu etak sepatu palit karena sungai, abdi teh aya paling dituun sungai. Dicana ku abdi teh sapatuna peletak ke kana mastakan teh. Aduh, eta kidzabah kabohongan teh. Jadikeun sawarga dunya baiti jannati ghurfati jannati, kamarku laksana surgaku. Kamar panganten biasa nama ibu diriasnya di hade-hade nganggo eta renda warna keemasan, semerbak wangi, nganggo bunga bertaburan. Masya Allah. Usahakeun tah neng panganten, encep panganten pun bisa mah kamar teh sing hararung sing sarareungit sapertos ayeuna ka ditu. Ulah robah pan urang mah ibunya boga anak 2, 3, 4, 5, kapan sepret tara disusupnya dahdir ngumpul di dinya. Kemudian eta naon deui sabangsa ning gegetahan aya di dinya. Semua pulau ada di sana. Benua dari benua Afrika, benua Amerika, benua Asia, benua Eropa, aya kabeh di dinya. Makanya upayakan seperti surga dunia kamar itu. Ngarah betah pan pergi mijahkeun eta teh. Pergi mijahkeun lawara teuing. Bahkan si neng panganten mun bisa mangagaduhan sajadah anu tiasa dianggok diamparkeun di kamar sendiri. Biasa supaya bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya suami kerja, kita istri di rumah berdoa. Ibu sok itu tara. Suami kerja, ibu duha. Gitu tara. Ih, abang nyatara mah tengah jawab ih. Ya, ini mah mengingatkan saja. Ya suami kerja, ibu duha. Tinggal doa kalau ya Allah suamiku lagi kerja, semoga sehatkan selalu, panjangkan usianya, barokahkan rezekinya, menghidupi kita ya Allah, kasih dia umur panjang. Itu, masa gitu tara? Alhamdulillah, asap taranya. Aduh, ya, amparkan sajadah, baca Al-Quran. Insya Allah di suami usaha apapun berkah. Ya walaupun usahanya beda-beda kan, Al-Quran mengatakan inna sa'yakum lasyatta, sesungguhnya usahamu beda-beda. Fa amma man a'ta wattaqa, barang siapa yang memberi dan bertakwa, wa saddaqa bil husna, dan membenarkan hal yang baik atau janji akhirat yang baik-baik, fasanuyassiruhu lil yusra, maka kelak oleh Allah akan
mudahkan segala urusannya, amin ya rabbal. Usaha beda-beda. Tadi tak anu ngengklak rupana syuha candi syawe hari can ngengklak. Gitu. Tukang tinju can bengep mah can menang duit. Ya pemain bola kaki can pegel mah can dapet duit. Sim kuring ngobrol can jorok-jorokan. Gitu. Yang kasihan penjaga WC belum ada yang beol, yang BAB belum ada yang pipis, belum dapat duit ya. Anaknya minta jajan kepada ayahnya, Pak minta duit, kayak nggak ada gonuki. Agak seperti itu. Bisa kita beda-beda. Hebat mah tukang lotek. Di mana-mana rata-rata garenut awak teh. Darek digenut kumaha atuh nu meuli 30 poe, 30 urang sapoe. Kabehanana diasaan. Kali 30 poe. Ya pasti genut lah. Hidup tukang lotek. Panganten, kalem tenang saja. Gak akan lama. Ya kisaran 15 menit atau setengah jam lagi. Pilih tos tekiat, biasa ke kamar lah nganggo kolor 8 rangkep. Tanda ping nganggo Pac-Man 8 rangkep. Subhanallah. Tanu katilu eta nu kaopat kanggo menggapai rumah tangga mawadah warahmah sakinah saur Syekhunal Mukarram. Hiasi variasi rumah tangga Anda dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kutakwa mah beunang sareng oge. Sekedap deui kan urang bakal mayunan ieu sasi Muharram 1444 Hijriah. Bahwa ada ayat yang bisa kita garis bawahi. Allah berfirman dia, Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Gitu. Sesungguhnya bilangan bulan menurut Allah itu ada 12 bulan. Terang Ibu, hiji bulan Muharram, 2 Safar, 3 Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban Ibu. Sya'ban, terus Sya'ban, Ramadan, terus Ramadan, Syawal, terus Syawal. Tuh, Ibu mah hafid cenah. Dzulqa'dah. Udah Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Fi kitabillah, yang 12 bulan itu adalah tercatat dalam kitab Allah. Yang dimaksud adalah Lauhil Mahfuz. Kapan Allah menetapkan bulan yang 12 itu? Yauma khalaqas samawati wal ardh, ketika Allah menciptakan 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Minha arba'atun hurum, dari yang 12 bulan itu ada yang dihormati. Nyata nu hiji terpisah bulan Rajab. Lajeng anu tilu berurutan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Maka dawuh Allah fala tadlimu fihinna anfusakum. Janganlah engkau berbuat zalim di 4 bulan yang haram itu terhadap dirimu sendiri. Wa qatilul musyrikin kafah, dan perangilah berbagai macam kemusyrikan seluruhnya. Ama yuqatilunakum kafah, seperti mereka memerangi kamu. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Nah ieu maksudna simkuring teh. Jadi kenapa rumah tangga harus dihiasi dengan ketakwaan? Sebab wa'lamu, maka ketahuilah oleh kamu sekalian, annallaha, sesungguhnya Allah, ma'al muttaqina,
beserta orang-orang yang bertakwa. Amin ya rabbal. Selama kita menjalankan ketaatan kepada Allah, selama kita menjalankan ibadah kepada Allah, selama kita taqarrub diri kepada Allah, Allah bakal beserta kita. Atuh da kumaha ieu mah hayang jeung Allah teh deukeut tapi urangna jauh jeung Allah. Kita pengen rezeki dari Allah tapi yang memberi rezeki kita jauhi. Kita kepingin sehat tapi yang memberi kesehatan kita abaikan. Kita kepingin apa saja yang memberi yang maha ya Allah subhanahu wa ta'ala, tetapi kita jauh ti Gusti Allah. Maka neng panganten cek panganten sok deuheusan ka anu maha sagalana, tapi maha anu positifnya. Da anu nanya Mang Dani, Allah teh kan maha segalana, berarti kalau gitu Allah maha buruk. Ah gelo silaing maksudnya. Allah maha yang baik-baik, bukan maha yang buruk. Makanya kenapa ada Asmaul Husna, 99 nama yang terbaik. Gitu. Innallaha ma'al muttaqin. Allah beserta orang-orang yang bertakwa. Titik panginten utamina kanca panganten ning panganten rumah tangga hidup sing dihiasi variasi ulah kakantun ibadah sholat. Sholat segerkeun awasan Al-Quran, segerkeun zikir. Tiada hari tanpa baca Quran, tiada hari tanpa sholat sunnah, tiada hari tanpa ibadah-ibadah yang lain. Bahkan masih kapan Al-Falah dekatnya, Al-Falah itu masih dekat. Sering-sering berjamaah. Insya Allah di sana banyak keberkahan. Sebab masuk masjid Allah itu, masjid itu kan singkatan, mimnya adalah maghfiratullah. Siapa yang kepingin ampunan dari Allah, masuklah masjid itu. Sinnya sa'adatullah, kebahagiaan dari Allah. Siapa yang kepingin bahagia, masuk masjid. Jimnya adalah jannatullah, surganya Allah. Siapa yang masuk surga Allah, masuklah masjid. Masjid ridalnan dakwatul ummah bil khair, mengajak umat kepada kebaikan, supaya lisan kita mengandung hikmah, supaya kata-kata kita diberikan hikmah oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak-banyaklah masuk masjid insya Allah, termasuk ibu-ibu ke majelis taklim insya Allah selalu menghadiri. Karena apa? Untuk usia-usia sekitar seusia kita ini bukan cari bisanya, bukan cari nalarnya hebatnya. Ya syukur-syukur sampai bisa, syukur-syukur sampai apa yang kita terima ilmu bisa kita cerna. Tetapi terkadang kemampuan IQ seseorang itu kan beda-beda. Terus dia mengalami berkahna ka majelis taklim mah ku angkatna memeh niat wae tos dihapus dosa. Salangkah ka majelis taklim 10 dosa dihampura ku Gusti Allah. Amin. Salengkah deui ku Gusti Allah dihapus 10 kesalahan. Salengkah deui diangkatkeun 10 derajat. Rek teu nikmat kumaha hadir ka majelis taklim. Ge calik di majelis taklim, ningali ka kiai, ningali ka narasumber, maka lebih baik daripada menyedekahkan kuda 1000 di jalan sabilillah. Amin ya rabbal alamin. Itu tadi. Teraskeun? Teraskeun. Kayak kalem panganten ngali jam heula. Sim goreng ngobrol sampai seberapa menit? Setengah jam langkungnya. Ieu teh nembe ka opat variasi renceng-renceng rumah tangga hidup duaan ku katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala, sebab Allah beserta orang-orang yang bertakwa. Nah gitu. Didoakeunlah pokona mah sing harmonis dunia akhirat. Amin. Sing dipasihan lungsuran anu soleh kana bin salihah. Amin. Cing teh yang lalaki yang awewe ya anak pertama. Karena diaminan ku ibu-ibu.
Yang pengantin pengennya punya anak laki-laki, punya cewek anak pertama. Saripasihan nawe. Oh, luar biasa. Itu jawaban cerdas. Betul. Orang tong gitu lah. Bagaimana dikasihnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Kumaha nu masihan we abdi masrah Gusti. Pada pembaget mangga, pada istri mangga. Penting masalah atau saleh yang terbaik buat kami. Amin ya rabbal alamin. Da aya ibu pedah bogas anak pertama ari awewena hayang boga anak awewe, ari lalaki nah hayang boga anak lalaki. Tungtungna teh anak lalaki nu burojo pertama teh awewena nu kulung. Kalah gitu kan. Sebaliknya ada juga perempuan karena melahirkan anak yang perempuan, si laki-lakinya punya anak laki-laki, sampai dia minggat, gampang. Ada yang gitu. Tapi sebagai jawaban bagus, barusan sambil bisik-bisik, neng lihat sama Lukman, maaf orang mana heula itu. Sepemasihan Allah itu hebat jawabannya, cerdas. Alhamdulillah. Gitu. Ya nanti punya anak insya Allah. Nah itu godaan banyak di sana ya, hati-hati. Dan kala masa-masa hamil, istri kita itu harus dimanja, Lukman. Ingetin aja dari sekarang. Daya mah lalakina ningali pemajikan anak hamil tak aya nu ngaleos ka anak Arab. Sementara di rumah si istri menunggu, si istri memerlukan suami. Siap tempur Lukman. Ketika si istri kita sedang hamil, itu banyak permintaan yang di luar nalar. Coba hayang baso segede guluduk. Aduh, hayang rambutan padahal can musim. Manriweuh itu. Hayang naon deui? Hayang alpukat anu sikina 2. Ayeuna dongeng alpukat sikina 2. Istrinya ngidam pengen alpukat sikina 2. Pokoknya mah tidak mau tahu jam segini. Harus nyari alpukat sikina 2. Dikubakkan ke pasar. Temenak. Ngan si anak pinter. Tak nengi ala sikina 2 teh alpukat teh. Tapi syarat menerimanya harus sambil merem. Hayang teh pamajikanna beureum. Porosotkeun kolorna itu. Pas diporosotkan kolorna, nah ini neng silakan lihat, wow keren, cek istrian, wow keren, atuh eta mah sanes alpukeun, naon atuh neng, eta mah burung purkuntul, burung anu salamina ngajentul, ngajugrug alabatan titungul, tapi pan ku neng tara disebut tuyul, najan huluna dugul, dapeting maning sok nyuruntul. Gening menyuruntul ku abi tara dipukul, gening bahkan dirangkul, gening nyebutin abi jadi ngajenul. Burung purkuntul. Atanapi ada burung sakti mandraguna, nulinggi dina calana, teu hiber ka mana-mana, endagna mung dua-duana. Burung. Aya nu ngedam hayang nyabak eta mastaka Pak Lurah. Aya. Itu hanya bak itu mastaka Pak Lurah, macam-macamnya kayang. Ya Allah. Beres ngidan pan. Syukuran 4 bulan. Seriweuh deui kan. Syukuran 4 bulan dan 7 bulan borojo lahir anak. Syukuran deui. Masyaallah. Kan eta teh tantangan hidup. Jadi harus siap untuk melanjutkan ke jenjang pertikahan sampai abadan abada. Mun bisa mah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Itu didoakan mudah-mudahan lah salira jadi pasangan harmonis, tidak tergantikan. Pokoknya mah harmonis, tidak tergantikan. Tong hayang ngadua, tong hayang ngatilu. Mudah-mudahan mah sing sajodoh dunia dan akhirat. Sebab riweuh ibu
upami di dunia jalmi nikah leuwih ti sakali dina kitab diuningakeun bahwa di akhirat teh bakal dihijikeun teh jeung istri atanapi pamegat anu kang solehna. Aya ibu-ibu anu nikah misalkan langkung ti sakali bisa tarapi ngantunkeun, 2 kali bisa, 3 kali bisa, tetapi nu sanesna kitu. Maka eta di akhirat teh dikumpulkeun teh sareng anu pang solehna atawa pang solihahna. Saha nu ahli ibadahna. Antenan upami ibadahna ayeuna di dunia sesarengan suami istri tidak tergantikan. Nu namina bidadari teh ibu istri satu solihah di alam dunia. Maka itu berbanding 70 bidadari. Satu istri yang solihah, kecantikannya, derajatnya dan sebagainya itu melebihi daripada 70 bidadari. Kata aya kasebutkeun keur pameget disayogikeun bidadari di sorga. Sebetulnya oleh Allah dikasih dengan satu permaisuri istri yang solehah saja ketika di dunia, maka itu sudah melibas daripada 70 bidadari itu. Tak lamun hayang jadi bidadari sorga anu derajatnya paling tinggi, solehah dari sekarang insya Allah gitu. Dari meninggalkan tugas mah ibu gampil seharusnya jadi ibu rumah tangga mah diwedah nangkara ngadengkah bikin martabak bikin salakinya kakak udah masuk surga. Amin ibu gitu. Amin. Diwedah ngagelis nangkara kita hartilah nangkara mah geus dijabarkeun ngadengkah hartilah tadi bikin salakinya kakak. Karena kalau salakinya kakak itu bikin suasana rumah tangga penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingetin aja sama Neng pengantin, kemanapun Ananda pergi, Neng Lia, Amelia, jangan berani pergi tanpa izin suami. Gitunya. Istri yang soleh seperti itu. Jangan berani-berani keluar rumah tanpa izin suami. Ayu mamriatin kharajat min baitiha bi ghairi idzni zawjiha la nashal malaika wan nas lanallahu malaika wan nas ajmain hatta yarji'a. Istri yang keluar rumah tanpa izin suami maka dia dilaknat oleh Allah, dilaknat oleh malaikat, dilaknat oleh seluruh makhluk di alam dunia ini sampai dia kembali ke rumahnya. Termasuk ayu mamra'atin seorang istri yang tidak mau diajak tidur oleh suaminya, maka eta istri dilaknat hatta yusbiha sampai subuh. Nama ada pasti sono keneh lah. Kan kadangkala aya ibu-ibu alim dicanak sasayang kudu janten suamina. Punten mohon maaf kalau kepingin tidak dilaknat, layani ladenin si suami. Capek cenah kepeureum we atuh nah heuting. Antep cenah ngabosnya sorangan salaki. Sepeda. Capek. Peureum. Gitu. Ada suami kayak peureum kadangkala hayang peureum. Tapi kan yang namanya syahwat kalau tidak tersalurkan, makanya jangan kaget ketika suami banyak marah-marah, banyak murang-maring, terkadang pelayanan tidur dari sang istri kurang full. Jangan katanya. Biasa ketahuan lah. Kamu gaduh suami orang minum amak-amakan. Ingat sabaraha ya di ladangan saminggu ieu. Jangan sampai lewat saminggu 2 minggu teka ladangan teh pasien. Tadi biasanya suami mumet goreng adat dan batur simpuring tah. Teu manggih 2 poe teh Pak. Aduh. Kumaha we teh manggih budut. Kurang mari eta manggih udun bahkan saja mesti kena kuat teh ngobrol. Tapi ayeuna saminggu we teu manggih eta. Karena mastaka ibu. Jangan salah. Tak itu Neng, itu karakter laki-laki. Karakter laki-laki harus tahu seperti itu. Di kadang-kala jangan merasa tenang-tenang aja, suami nggak marah, suami nggak ada reaksi nggak apa-apa. Padahal dibalik itu si suami mikir,
pemajikan si gagak ku aing bantu tinggalkan, sampai pikiran seperti itu ada di suami karena tidak dilayani oleh sang istri. Siga jorannya padahal mah dari hari ini selama rumah tangga gitu kan. Gitu kan. Kadang-kala kenapa suami tidak betah di rumah? Karena kita sudah tidak mau lihat istri dengan sikapnya terhadap kita. Gesma ini antara bebeja, gesma ayeuna dangdanan udah roba, kucel di jalan ninggalin negara gelis datang ka imah, aduh ribu wajah kucel bin kumat. Makanya ya itulah harus diperhatikan juga. Tapi si Lukman oge tong gitu lamun pancingan hayang geulis modalin dong, modalin. Lipstick na, make up na, emar pemajikan hayang geulis dipamulikeun alat kecantikan henteu atuh moal geulis-geulis. Ari di luar ninggalin arah-arus, ari pemajikan dipoyok, bari jeung dilepok. Beli atuh make up segala macam keperluan istri. Itu supaya apa? Supaya kita bisa betah lihat istri. Ibu asap dipamerkan alat kecantikanku cara biasa. Aduh Pak, manganyukeun atuh Pak. Nganyuk nyalira, sidan alhamdulillah atuh. Dibayar tuh. Supaya golis. Panari golis mah betah nyari. Satahun ayeuna mah da pasti sono kene. Geus 2 tahun ka ditu sabar rasakeun. Bogoh aya, cuma udah masing-masing lagi na pola pikir, kurang-kurangna ilmu jeung iman seperti itu. Lantaran godaan rumah tangga mah aduh disiti gigir. Eta kitu kesel kalau jadi pembajikan, ditinggalkeun museup ke pembajikan sapu-sapu ting. Lain ulah museup kitu. Lamun aya pangaresep aya hobi sok atuh bahanan pembajikan tang mah ya mau museup. Eta aya resiko 2 poe entah dileuwihan. Itu. Lati balik masalah tina segala dibuli, potan dibuli. Deho dibuli, bener nog asin, bedatkeun geus dibuli. Nog asin dibuli. Ari barang eta pembajikan di mah barang dahar saaya-aya. Ari jang lauk kumararewah. Ari jang depan lauk 50.000. Ari jang dahar pembajikan 20.000. Itu tidak adil itu, Pak. Tolonglah. Kalau ada hobi ya seimbangkan saja. Terus terang sih bari sok museup kan, kata obrol ke museup teh. Tapi teu wani museup lamun teu mahanan jadi pamajikan. Ajenting puasa we kan ada gon-onangan. Ada gon konser dah. Beres konser tah aya leuwih beres yang modal tah. Balik nit museup kitu. Silakan ada hobinya. Dan si istri juga harus ngerti akan hobi sang suami. Selama hobinya masih positif, selama hobinya tidak mengganggu ketenangan rumah tangga, biarkan suami dia tidak stres. Kadang-kala pandai suami anu sulit rek ulin teh, sulit rek bertetangga, sulit rek ngobrol jeung batu di lingkungan tetangga. Karena dikekang oleh istri, jangan terlalu gitu juga. Kita harus bermasyarakat. Bikin kahese bertetangga. Ini tewawuh jeung gigireun sa imah jeung nu aya pagigir-gigir. Biasanya kehidupan di komplek begitu teh. Tapi teu sadayana. Toh ketika mereka berkumpul di masjid mah alhamdulillah bisa bertemu. Atak masjid mah gunana teh eta. Nu tadina teu wawuh ge arasep ka masjid mah wawuh. Kadang kala teu asup ka masjid mah riweuh teh. Tah kitu Kang Lukman. Teh Lia, nah hampir sajam tuh ngobrol. Beda klet, tenang saja. Sebentar, hiasi ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian untuk menggapai rumah tangga berikutnya adalah jadikan rumah tangga Anda berdua seia sekata. Cek bahasa Sunda mah kacai jadi salewi, kadarat jadi saloga, kacai sami-sami mandi, kadarat sami-sami sholat. Tah, nu terakhir kedua belah pihak keluarga dari pihak pengantin laki-laki dari pihak pengantin perempuan semuanya harus dihormati. Dan untuk Ananda dari Lukman Hidayatullah
bahwa keluarga Ananda sudah pada almarhum dan almarhumah ya. Jangan lupa doain terus mereka. Mudah-mudahan di alam barzah ditambah-tambah nikmatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Anda soleh, kesolehan Ananda itu akan menjadikan nikmat barzah untuk orang tua Ananda di sana. Amin ya rabbal. Kebobrokan Ananda, ketidakbaikan kehidupan Anda, keburukan akhlak Ananda, bahwa jadikan keburukan yang ada di alam barzah. Na'udzubillahi min dzalik. Apalagi kalau Ananda gemar baca Al-Quran. Nabi mengatakan manis tadhar Al-Quran khafafallahu an abawaihi adzaban wa in kana kafirina. Barang siapa yang mempelajari Al-Quran, mempelajari, apalagi membaca, apalagi menghadiahkan, seperti itu, maka apabila ada ahli barzah yang lagi disiksa dalam barzah, maka oleh Allah akan diringankan siksaannya walaupun ibu bapaknya kafir kedua-duanya. Ibu bapaknya kafir, anak nah diajar maca Quran, maka itu bisa diringankan. Apalagi ini orang tua Ananda udah pada haji dan hajjah, mereka orang-orang saleh, mereka orang-orang ahli ibadah, anaknya ibadah kepada Allah, tentunya menjadi kebaikan untuk almarhum dan almarhumah di sana. Amin ya rabbal alamin. Doakeun tah kitu. Udah jeung urang nyabunya geus kolot ke mah asal dititipkeun we. Si abah jeung si nini geus teu hayang pasea ada percuma ada geus kolot. Nu aya mah saling hampura we kitu tah. Kan kadawe dina saling hampura ibunya jangan mengingat-ingat kejadian masa lampau. Ulah carita kieu si abah minta hampura ka si nini. Nini sumuhun aki ampura si abah. Salila abah ka kota teh, abah teh loba ngalakukeun hal-hal anu tangtu nini bakal dipikang nyawa. Nya ngalakukeun naon atuh abah? Nyata aki teh di ditu teh menang parawan kidung. Menang randa mah opat murid. Tingkona mah deuk ka itu. Ngeun hampura we. Ayeuna abah geus tobat, geus kolot, hayang balik pikir. Abah hampura nini oge sarua. Saya ditinggalkan ke abah teh kan nini teh dia teh kasapian. Kasapian. Nah kitu maneh ngalakukeun naon kitu? Nya, abah eueuh teh kan nini ge di dieu loba lalaki anu nganyangka dieu, ali sia kurang ajar. Sabaraha kali sia kalakuan kitu. Engko minta hampur ya kan kudu amak si abah. Teh kahitung abah. Pokoknya mah lamun abdi geus ngalakukeun kitu teh abdi sok nyieun ciri. Naon cirina sia kurang ajar? Lamun abdi geus ngalakukeun kitu teh abdi mah sok nyimpen kacang polong atau kacang hejo. Kacang hejo dina naon belegu ya? Eta dina keler. Cing deuleu ai kacang hejona sakumaha. Eta kesini ini dibawa eta kelerna. Keler teh kana badag godah ranginang ibu. Aya teh abah sesa ngabukur. Sing horeng meureun raguan kali sini nih. Udah bilaimin lali dah gitu. Jadi saling memaafkan gitu kan. Tadi hormati kedua belah pihak, dari pihak laki-laki dan pihak perempuan. Intinya orang tua masing-masing harus dihormati. Kan di agama ya ada 8 ya orang tua teh. Hiji, 2 indung teges bapak teges. 3 4 indung puput bapak puput. 5 genep ibu kawalon ramah kawalon. 7 8 mertua istri mertua pamaget. Sadayana wajib dihormati. Pentena indung mengandung bapak nu ngayuga, indung melendung bapak nu ngompa. Ulah nyinirannya aya kori nyiniran mitohana beda medit darkuro wal mitohe jeung ari mitoha madallu fi susukan mitoha modalna disusukan wa qihi disantak badoge kihitna disantak bago wa baghe hululu ala
lauk boko halal keur minantu lidillahi illa kaine keur mitahama kaina lah minantu teh ceuk tak gitu neng penganten cek penganten kurang simpulkan lah nu tadinya kanggo menggapai rumah tangga sakinah mawadah warohmah. Satu, niatkan ibadah. Yang kedua, piara sifat mawadah warohmah. Katilu, jadikan rumah tangga rumahku laksana surgaku, kamarku laksana surgaku. Rumah tangga sing saperti sawarga dunia. Nuka opat hiasi variasi rumah tangga dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu kalima, rumah tangga hidup duaan dipiharap ku kedua belah pihak yang eta tiisceli karang mata para rizki tebi balai teu hoyong kadenge pacengkadan dan sebagainya. Kalaupun ada pacengkadan sebagainya bisa diselesaikan dengan sendirinya. Dan yang keenam, hormati kedua belah pihak orang tua. Intinya keluarga dari pihak laki-laki, keluarga dari pihak perempuan. Semoga bermanfaat. Kita berjumpa kembali di acara dan gelombang yang sama di channel Abina Haidan dalam kurung Denny Nurdin. Taya di YouTube, jadi diupload di yang kenang-kenangan begitu. Demikian, mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Sakitun kabeh hatur. Atur nuhun kana perhatosanana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakallahu khairan katsiran.